Ya'ahowu fefu. Fuli zi dawa kamera zi ba Bapak Ibu. Ya'ahowu ita si Botak Channel. Andrö nö so YouTube Bapak Ibu. Töinia si Botak Channel. Böi olifu ita, subscribe ba bo'o like, ba komen, ba share. Ena'ö ma'igi-igi ita fefu. Esa dua mi warna talewa. Rasa bahagia kah? U'ila. Mana kau Bapak Ibu? Kalau mengenai partai apa, Bapak Ibu? Partai no lumalu sedau. Aduh, mana kau Bapak Ibu? Tahun 2020 deh. Bebas ya orang mi kena bumi. Lara tö pamanen Natal tahun baru. Orang ita boy, ada mana kau Bapak Ibu? Na so gamömi wali ya. Nibu'a. Na lö möi-möi khö ba gereja si lö mana. Ya, ba gereja. Wah, boy, ya lö mane. Tahun baru, oh ya ba gereja. Wah, ada ini ya, lö möi ba gereja. Mana kau Bapak Ibu? Lö dua cede, dua mede. No, mana si Botak. Ya. Hei. Hai. Wah, gara-gara mi coba Bapak Ibu. Gigi bersama. Ibu tahu sekarang, ya? Bigi ba YouTube dan ni Bapak Ibu. Botak Channel. Böi olifu subscribe. Makanya ni, subscribe, like, comment. Selamat Natal dan tahun baru.